g'awˇ caˉ hawˇ chehˇ ve mehˍ. Chaw toˇ kaꞈ poˆ chehˇ ve chi teˇ hkui le meuˇ zuhˬ kaꞈ laˬ chehˇ ve chaw, meuˇ zuhˬ kaꞈ laˬ puiˉ jaˇ. Chi uˉ naˬ geh g'uiˇ g'ehˇ hpu baˬ neˉ lawˬ la ve teˇ teˇ g'aˇ. Toˇ kaꞈ poˆ chehˇ ve mehˍ, toˇ kaꞈ poˆ teˇ paw. Tuˬ pawˆ k'awꞈ g'awˇ caˉ bvuhꞈ yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Loꞈ huˉ loꞈ lonˉ chi k'awꞈ keu ve teˇ pawˆ le. Loꞈ huˉ loꞈ lonˉ chi hk'aw k'awꞈ keu ve, meuˇ zuhˬ kaꞈ laˬ puiˉ jaˇ, chi meuˇ zuhˬ laˬ hk'e jaˇ mehˍ. Chi meuˇ zuhˬ laˬ ve, g'awˇ caˉ taˍ ve ngaˬ hk'aˇ chaw lehˉ lehˉ yoˬ chi ve. Ngaˬ hk'aˇ chaw ve kanˉ lehˉ lehˉ luˬ mehˍ chi taˆ teh ve chi. Teh teh hk'a ma hk'a ma taˆ ve. Chi ve k'o ngaˬ ve kaꞈ yuˬ yaꞈ chehˇ ve chi. Cawˇ yuˬ yaꞈ chehˇ ve a, kaꞈ ke hk'aw k'awꞈ keu ve teˇ pawˆ. Chi htaˇ kaꞈ ke pun chi hk'aw k'awꞈ keu ve, 10 kiˇ lo 10 kiˇ lo k'awꞈ tsuhˇ mehˍ teˇ pawˆ oˇ loꞈ k'aw oˇ kaˇ oˇ g'uˇ suhˉ pawˆ k'awꞈ keu. Meuˇ zuhˬ kaꞈ laˬ puiˉ jaˇ mehˍ, meuˇ zuhˬ kaꞈ laˬ puiˉ jaˇ, nawˬ hui hk'aw meuˇ zuhˬ maˇ laˬ laˇ laˇ. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ g'awˇ caˉ chi beuꞈ le sheˍ, teˇ g'awˇ keu chehˇ ve. Paw liꞈ mehˆ liꞈ kaꞈ lehˉ g'aˇ, kaꞈ pawˆ k'o teˇ pawˆ teˇ loꞈ hk'aw g'awˇ keu k'ai ve mawˇ. Koˇ hteꞈ mvuhˇ a k'awꞈ shoˍ ve k'oˆ ceˇ chi ve teˇ kaˇ k'o sheˍ g'awˇ keu leh teˇ pawˆ teˇ, k'awꞈ caˇ teˇ te g'awˇ keu leh le. Chaw pawˆ teˇ kaˇ hk'aw hkoˆ taˆ laˇ naˉ hk'aw hkoˆ ve, hk'aw hkoˆ taˆ laˇ chaw, venˇ hk'aw lo ve kaˇ k'awꞈ g'awˇ keu ve le. Hk'aw hkoˆ ve kaˇ leh venˇ hk'aw lo ve kaˇ chaw maˇ shoˍ daꞈ co. Venˇ hk'aw lo ve kaˇ k'o chaw hawˉ kaꞈ loꞈ kaˇ ye, loꞈ kaˇ ye co ve kaꞈ co hu ve kaˇ cawˇ nehꞈ. Ngaˇ hpaˇ hk'awꞈ hpaˇ kiˇ lo taˆ ve chi teˇ kaˇ pawˍ le. Chi hk'aw hkoˆ chi pawˍ shehˆ hpaˇ hpaˇ taˆ k'o loꞈ kaˇ ye ca hk'e ve teˇ yanˇ, loꞈ kaˇ ye keu maˇ shoˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw le. Venˇ hk'aw lo ve kaˇ leh hk'aw hkoˆ ve kaˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ keu daꞈ ve mehˍ teˇ pawˆ. Kaꞈ pawˆ k'o, kaꞈ laꞈ ke po a k'awꞈ keu ve teˇ pawˆ sheˍ, kaꞈ ke po tcuhˉ tcuhˉ hk'e ve k'awꞈ te ve, 10 kiˇ lo 10 kiˇ lo k'awꞈ te tsuhˇ ve teˇ pawˆ. Teˇ hkui k'o, loꞈ hoˉ loꞈ lonˉ ve a k'awꞈ g'awˇ keu naˉ oˇ pawˆ ne g'awˇ keu chehˇ le. Meuˇ zuhˬ kaꞈ laˬ puiˉ jaˇ, hk'a te te chehˇ ve ce teˇ teˇ. Hk'aw kaꞈ chehˇ leh nyi chehˇ le naˍ awˬ viˉ awˬ nyi. Hk'aw kaꞈ chehˇ leh nyi chehˇ le, ngaˬ te peuˬ laˇ ve awˬ ha ehˉ chi ve htaꞈ sheˍ. Ngaˬ chaw htaiˇ mvuhˇmiˬ pawˆ toˇ kaꞈ poˆ teˇ taw chehˇ a ve mehˍ. Meuˇ zuhˬ kaꞈ laˬ ve sheˍ, meuˇ zuhˬ kaꞈ laˬ hehˉ caꞈ. Meuˇ zuhˬ laˬ kaꞈ hk'e te chehˇ ve yoˬ. Meuˇ zuhˬ kaꞈ laˬ puiˉ jaˇ neˬ. Cawˬ pawˆ mehˆ maˇ mawˬ daꞈ law hk'e. Hk'aw a teˇ taw chehˇ leh nyi chehˇ leh naˍ, nawˬ hui hk'aw kanˉ te caˇ sheˍ laˇ chi beuꞈ le. Ngaˬ geh awˬ k'aw g'awˇ caˉ tawˆ ve teˇ pfuhˇ peuˬ teˇ pfuhˇ ca k'ai ve yoˬ maˇ peuˬ puiˉ. Shu laiˉ pfuhˇ te a ve le. Laiˉ piˆ te a ve htaꞈ pa taw teˇ piˆ peuˬ k'o teˇ piˆ k'awꞈ loꞈ e naˉ. Hk'e te taˆ tehꞈ ve, kaˇ teˇ kaˇ le le. Shehˆ hpaˇ kiˇ lo hpaˆ cawˬ leh leh teˇ kaˇ le le. Shehˆ hpaˇ hpaˆ cawˬ leh leh teˇ kaˇ teˇ kaˇ taˆ ve, shehˆ hpaˇ hpaˆ shehˆ hpaˇ hpaˆ taˆ ve. Kaˇ yehˇ kaꞈ hk'a shuˍ hk'a shuˍ tiˉ yehˇ ve yoˬ. Shiˍ kuˇ shiˍ maˇ heˆ k'o bon maˇ cawˬ law hk'aw hk'oˆ yehˇ suh. Shiˍ kuˇ shiˍ tiˉ yehˇ ve mehˍ kaˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ kuˇ shiˍ tiˉ yehˇ peuˬ ve ngaˬ hui hk'aˆ chaw. Meuˇ zuhˬ kaꞈ laˬ puiˉ caˇ. Chaw ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ pawˆ ve mehˍ le, nawˬ g'a nyi chehˇ ve htaiˇ mvuhˇmiˬ hpawˆ chehˇ a ve mehˍ, htaiˇ mvuhˇmiˬ hpawˆ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ hpawˆ kanˉ miˬ kanˉ hk'a Laˇ huˍ yaˇ ceuˬ ca hk'e ca hk'e teˇ yaꞈ te caˇ ve Laˇ huˍ yaˇ le. Kaꞈ pawˆ htaiˇ mvuhˇmiˬ pawˆ ve Laˇ huˍ yaˇ kanˉ te caˇ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve le. Nawˬ hui hk'aˆ k'o k'awꞈ hk'e hpawˇ te caˇ chehˇ leh naˍ, ngaˬ geh awˬ k'o g'awˇ caˉ miˬ te, aˬ shoꞈ miˬ te, aˉ hpehˇ miˬ te, hpuiˇ meuˆ miˬ te ve, sa maˇ miˬ te, nawˆ pa ehˉ miˬ te ve te chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ leh, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o, g'awˇ caˉ miˬ tcuh peuˬ a laˇ k'o, shoꞈ miˬ k'awꞈ te ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e ve le shoꞈ miˬ. Soꞈ miˬ te ve, aˉ hpehˇ te ve, k'awˇ ha pa k'o soꞈ miˬ k'awꞈ te k'ai mehˍ, soꞈ miˬ teˇ pawˆ. K'o caˇ miˬ chi tawˆ peuˬ k'o teˇ pawˆ aˉ hpehˇ k'awꞈ loꞈ e ve le, aˉ hpehˇ, aˉ hpehˇ k'awꞈ te k'ai shu aˉ hpehˇ. Aˉ hpehˇ leh hpuiˇ muiˉ k'awꞈ te k'ai ve le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o sa maˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mawˇ k'o aˉ hpehˇ tiˉ te ve le, aˉ hpehˇ. Laˇ hoꞈ ve aˉ hpehˇ co co ve le. Laˇ hoꞈ ve aˉ hpehˇ te peuˬ aˉ k'o, soꞈ hpfuhˇ miˬ k'awꞈ loꞈ e ve soꞈ hpfuhˇ miˬ le. Soꞈ miˬ k'awꞈ te ve mehˍ. Nawˬ hui g'a nyi g'a mawˬ chehˇ ve hk'e le teˇ pawˆ le le ngaˬ te peu laˇ ve hk'e. Awˬ viˉ awˬ nyi loꞈ la giˇ a ve chaw teˇ hpaˍ k'o le, chi ve Facebook page chi ve hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม te taˍ sheˍ mehˍ le. Ngaˬ te peu laˇ k'o nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve naˉ le. Nawˬ ca hk'e maˇ g'a yuˬ taˍ k'o maˇ mawˬ lo, maˇ ca hk'e chi naˍ taw maˇ mawˬ mehˍ. Ngaˬ awˬ kuˬ hk'aw maˇ chehˇ keu laˇ k'o maˇ mawˬ mehˍ le. Chaw ngaˬ hui hk'aˇ chaw lehˉ lehˉ yoˬ, teˇ nyi le le hk'e tiˉ te chehˇ ve. Maˇ peuˬ peuˬ g'awˇ caˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ, chi beuꞈ g'awˇ caˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ. Loꞈ kaˇ teˇ kaˇ ve, chi ve teˇ kaˇ ve le nehˬ, chi teˇ kaˇ la ve, teˇ kaˇ taˆ la ve, baˆ baˆ nehˉ kaꞈ suhˍ hpaˇ suhˍ hpaˇ hk'e ceh g'a ve awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ leh le. Awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ leh suhˍ hpaˇ g'a ve teˇ kaˇ ve aꞈ. Awˬ hpfuhˇ daꞈ htaˇ k'o teˇ kaˇ ve 30,000 g'a ve mehˍ baˆ baˆ nehˉ. Ca hk'e kaˇ hk'e te teˇ kaˇ taˆ la k'o le 30,000 hpaˇ 30,000 hpaˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ daꞈ htaˇ k'o. Chi beuꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ leh le ngaˇ hpaˇ hk'awꞈ hpaˇ suhˍ hpaˇ g'a ve, ngaˇ hpaˇ hk'awꞈ hpaˇ suhˍ hpaˇ kaꞈ naˍ maˇ hpfuhˇ te g'a k'o, kanˉ caˍ hpfuhˇ te g'a k'o, hk'aˬ ma maˇ luˇ-oˬ le. Puiˉ te htuˇ hk'e g'a ceh tiˉ yoˬ. Puiˉ kaꞈ hk'aˆ jaˇ lo chi beuꞈ puiˉ te htuˇ kaꞈ teˇ hpaˇ hpaˆ k'o le, teˇ hpaˇ hpaˆ hk'e k'ai ve puiˉ te htuˇ kaꞈ. Chi teˇ kaˇ ve chi beuꞈ hk'e ve k'o awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ leh teˇ kaˇ taˆ laˬ kaꞈ puiˉ nyi htuˇ shehˆ htuˇ g'a ve, puiˉ nyi shehˆ htuˇ g'a ve ceh shehˆ hpaˇ oˇ hpaˇ. K'oˍ kaꞈ chehˇ leh nyi chehˇ leh naˍ. Tawˇ kaꞈ a yaw laˇ mawˬ yaˇ. Tawˇ kaꞈ a yaw laˇ mawˬ neˬ. K'oˍ kaꞈ chehˇ leh nyi chehˇ ve le. Chaw ngaˬ k'o mvuhˇ zuhˬ cehˬ cehˬ kanˉ te caˇ ve teˇ nyi le le le. Nawˬ hui htaꞈ maˇ htawnˍ maˍ laˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi kanˉ teˇ ca te chehˇ ve maˇ taˇ teˇ le maˇ taˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o, bon hkawˇ kaꞈ a maˍ keu laˇ mawˬ kaꞈ k'oˆ peu laˇ ve le. Awˬ yanˇ maˇ taˇ daꞈ leh maˇ te peu laˇ ve mehˍ le. Awˬ yanˇ taˇ htaˇ leh te laˬ laˇ ve yoˬ. ไปขายที่ไหน ทุ่งคาพวนครับ มาขายทุ่งคาพวน เจดีย์ทุ่งคาพวนนี่ครับ Tuˇ kaˍ poˆ hawˉ chehˇ ve mehˍ, tuˇ kaˍ poˆ le. ห้วยเป้าอะ ทุ่งคาพวน ห้วยเป้าอะ Mvuhˇ zuhˬ kaꞈ laˬ puiˉ jaˇ. Teˇ maˍ laˇ tuˬ hk'e ceh ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'awˇ caˉ hawˇ ve law. Yaꞈ mehˉ htaˇ kaꞈ tawˆ keu ve teˇ g'aˇ k'o, mvuhˇ hk'aˉ tawˆ keu ve mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ laˬ ve naˉ, teˇ g'aˇ k'o yaꞈ shehˍ g'aw hk'oˆ tawˆ ve le. Oˇ g'aˇ g'aˇ hpfuhˇ bawˬ htaˇ shehˍ g'aw hk'oˆ htaˇ hk'e htaˇ tawˆ leh yaꞈ laˬ ve. Aˬ mehˍ naˉ mehˬ vaˇ awˬ, mehˬ vaˇ awˬ chehˇ leh law, mehˬ vaˇ awˬ chehˇ leh nyi chehˇ ve mehˍ. K'oˍ kaꞈ lehˬ mehˬ vaˇ mehˍ. Naꞈ uˉ te laˇ ve bon uiˍ, bon uiˍ aꞈ kaꞈ, liꞈ mehˆ kaꞈ teˇ teˇ mehˆ k'o g'aw g'a ve yoˬ, teˇ teˇ mehˆ k'o hpehꞈ daꞈ maˇ hpehꞈ daꞈ te chehˇ ve le. Laˇ hoꞈ liꞈ kaꞈ hk'e dehꞈ suhˍ ve maˇ heˆ leh. Chehˇ sha chehˇ-oˬ laˇ le, chi beuꞈ teˇ tcuhˉ awˬ viˉ awˬ nyi geh k'awꞈ hk'e hpehꞈ chehˇ leh naˍ, ngaˬ hui geh k'o kanˉ mvuhˬ caˇ ve yoˬ, teˇ tcuhˉ teˇ tcuhˉ le. G'awˇ caˉ tawˆ ve aˬ maˇ peuˬ puiˉ, awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ daꞈ te leh, awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ le, g'awˇ caˉ tawˆ ve teˇ ca hpehꞈ ve teˇ teˇ nyi. Mvuhˇ zuhˬ kaꞈ laˬ puiˉ jaˇ, nawˬ hk'aw mvuhˇ zuhˬ maˇ laˬ laˇ. Ngaˬ geh k'o mvuhˇ zuhˬ laˬ puiˉ jaˇ, chi beuꞈ kaꞈ mvuhˇ zuhˬ teˇ laˬ chehˇ ve mehˍ. Mvuhˇ zuhˬ laˬ ve maˇ jehˇ sheˍ le. Awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ sheˍ le, teˇ naꞈ naꞈ laˬ ve leh, teˇ naꞈ laˬ k'o maˇ maˇ caˇ sheˍ, awˬ maˇ kaꞈ meuꞈ jehˇ leh te chehˇ ve. Co pawˆ k'o, A meh naˉ oˉ te tuˬ cawˬ le, a meh na gaˇ ve le, le na laˇ hpehꞈ awˬ meh le. Nawˬ hui na gaˇ ve, nawˬ hui shiˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te k'awꞈ keu ve teˇ pawˆ. Awˬ htoˇ htoˇ hk'e k'awꞈ te ve mehˍ. Nawˬ hui geh awˬ g'awˇ caˉ maˇ g'a caˇ laˇ le ce, g'awˇ caˉ ca hk'e ve, ce g'awˇ caˉ ca hk'e ve le ce, g'awˇ caˉ htiˆ k'oˆ ve chi, nawˬ hui hk'aw hk'awꞈ maˇ g'a bvuhˬ caˇ chehˇ le le. Ngaˬ geh awˬ k'o, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ k'oˆ ve chi beuꞈ, nyiˇ baꞈ hpaˆ e k'o, nyiˇ baꞈ hpaˆ e g'a ve teˇ kiˇ lo ve, nyiˇ baꞈ hpaˆ e, nyiˇ baꞈ ngaˇ chi e g'a ve teˇ kiˇ lo ve le daꞈ ve k'o, maˇ daꞈ ve k'o teˇ baꞈ kuiˬ e hk'e g'a ve awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ chi beuꞈ. Awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ leh baˆ baꞈ nehˉ hk'a ba maˇ g'a k'oˆ yehˬ, teˇ kaˇ teˇ kaˇ lonˉ taˆ laˬ k'o, taˆ laˬ chehˇ ve mehˍ, tcuhˉ caˬ taˆ laˬ chehˇ ve. Na sha jaˇ. Hawˇ jaˇ mehˍ awˬ chawˇ. A meh ve hawˇ jaˇ meh ve hawˇ jaˇ ve le. Hawˇ jaˇ mehˍ awˬ chawˇ laˇ-oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi laˇ-oˬ, yaˇ k'awꞈ kaꞈ hpawˇ chehˇ leh nyi chehˇ leh naˍ. Teˇ kaˇ peuˬ teˇ kaˇ ca laˬ chehˇ ve g'awˇ caˉ kaꞈ, ngaˬ hui hk'a k'awꞈ chaw leh leh yoˬ. Awˬ te laiˉ te mehˍ, chaw naˍ baꞈ nyiˇ teˇ te le. G'awˇ caˉ taˆ laˬ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, teˇ kaˇ teˇ kaˇ ve shehˆ hpaˇ hpaˇ shehˆ hpaˇ hpaˇ tiˉ taˍ ve. Miˇ yaˇ ca caˍ ve hkeuꞈ caꞈ yaˇ-oˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon dawˇ nyi leh keuꞈ te ve chi hk'a sha sha maˇ heˆ law mehˍ. Kaˇ g'aꞈ te chehˇ ve le. Hk'aˬ htoˇ jaˇ, ciˬ hk'awꞈ g'awˇ caˉ te ve le. Kanˉ te caˇ ve ciˬ hk'awꞈ baˆ baꞈ nehˉ maˇ g'a shu, shu hpawˆ tiˉ chehˇ ve ciˬ hk'awꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ leh, awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ leh shu hpawˆ tiˉ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shiˍ k'aw sehˉ shu ve k'o ce. Ngaˬ teˇ k'o teˇ sehˉ hpaˆ ehˍ hk'e k'ai hehˉ le, teˇ sehˉ hpaˆ hk'e shu hehˉ ngaˬ kaꞈ. Baˬ keu ve teˇ sehˉ, teˇ sehˉ awˇ meunˍ hk'e k'ai le, co heh kuˇ hk'aw baˬ keu ve maˇ k'awꞈ g'a sheˍ. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ, g'awˇ caˉ kaꞈ maˇ daꞈ le, meuˇ zuhˬ kaꞈ laˬ hk'e jaˇ, awˬ beuˬ kaꞈ naˍ ve. Teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ mehꞈ maˇ g'a mehˍ le, nawˬ hui chi mawˬ chehˇ ve hpu pa nehˉ chi ma chi ma g'a taˇ taˇ dawˇ. Awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ le, chi beuꞈ shu ve mehˍ shu ve. Hk'e kaꞈ a tcuhˉ k'awꞈ g'aˇ kaꞈ hkehˇ awˬ dawˇ ve naˉ le, pawehˇ hpu, pawehˇ hpu k'awꞈ g'aˇ kaꞈ hkehˇ awˬ dawˇ ve naˉ. Naˆ tsuhˇ hpu kanˉ heh hpu maˇ g'a kaꞈ pawehˇ hpu g'a k'awꞈ hkehˇ awˬ dawˇ ve. Peuˬ laˇ htaˇ hk'e awˬ hpfuhˇ daꞈ k'o hk'e ve teˇ kaˇ teˇ kaˇ ve awˬ baˆ baꞈ nehˉ shehˆ meunˍ chi maˇ g'awˆ gaˇ hk'e k'ai ve. Chi beuꞈ shehˆ meunˍ kaꞈ taˇ k'oˆ a loˬ. Loꞈ hpfuhˇ naˍ maˇ hpfuhˇ te a k'o, a tcuhˉ cehˇ leuˇ ce teˇ yoˬ, loꞈ kaˇ ve hpu beꞈ hpu. Suhˍ hpaˇ g'a ve le, chi teˇ kaˇ ve, chi teˇ kaˇ ve nehˬ suhˍ hpaˇ hk'e ce g'a hehˉ nyiˇ baꞈ kehˬ, teˇ kiˇ lonˉ nyiˇ baꞈ kehˬ law. Suhˍ hpaˇ hk'e ce g'a ve shehˆ teˇ hpaˇ kiˇ lonˉ k'o, nyiˇ hpaˇ ngaˇ lawˬ. Nyiˇ hpaˇ kiˇ lonˉ k'o ngaˇ hpaˇ, shehˆ hpaˇ kiˇ lonˉ k'o, suhˍ hpaˇ ngaˇ lawˬ. Teˇ kaˇ ve suhˍ hpaˇ ngaˇ lawˬ ce g'a ve le. Suhˍ hpaˇ ngaˇ lawˬ k'o nehˬ, kanˉ caˍ hpfuhˇ kaꞈ teˇ hpaˇ nyiˇ lawˬ peuˬ lo chi teˇ kaˇ ve. Kanˉ chi teˇ kaˇ tawˆ keu hpfuhˇ le, oˇ chaw tawˆ keu hpfuhˇ taˆ keu hpfuhˇ kaꞈ teˇ hpaˇ nyiˇ lawˬ teˇ kaˇ ve. Hk'e k'o neˇ naˍ maˇ hpfuhˇ kaꞈ teˇ hpaˇ k'awꞈ te k'o, nyiˇ hpaˇ, nyiˇ hpaˇ nyiˇ lawˬ peuˬ mehˍ. Kanˉ caˍ hpfuhˇ teˇ kaꞈ nyiˇ hpaˇ nyiˇ lawˬ k'o, awˇ hpaˇ, awˇ hpaˇ hpaˇ e leuˇ ve hpaꞈ nehˉ awˇ hpaˇ hpaˇ e le teˇ k'awꞈ taˆ ve. Awˇ hpaˇ hpaˇ e leuˇ teˇ yehˬ. Kanˉ teˇ te caˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Kanˉ teˇ te caˍ leh baˆ baꞈ nehˉ maˇ leuˆ k'o le, chi beuꞈ hk'e k'o awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ leh, baˆ baꞈ nehˉ shu hpawˆ tiˉ chehˇ a law, chi beuꞈ hk'e awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ leh, baˆ baꞈ nehˉ te pfuhˇ a oˇ, a htaˇ shuˍ hpfuhˇ miˬ te ve a g'a ve te k'o, g'awˇ caˉ mehˍ k'awꞈ tawˆ yoˬ le. A htaˇ shuˍ hpfuhˇ miˬ te a ve a g'a ve awˬ mehꞈ te a ve chi beuꞈ g'awˇ caˉ mehˍ k'awꞈ shu yoˬ mehˍ teˇ pawˆ. Kanˉ te caˇ g'aꞈ g'a htaˇ k'o g'a ve mehˍ, maˇ g'a htaˇ k'o maˇ g'a. G'a htaˇ k'o g'a ve yoˬ. Maˇ g'a htaˇ k'o maˇ g'a, shu htaˇ k'o shu ve g'a hkanˍ shu ve le shu htaˇ k'o. Awˬ miˬ te uiˍ ve k'o shu maˇ. Awˬ miˬ maˇ te uiˍ teˇ k'o hk'aˬ ma maˇ shu. Hpui muiˉ k'o hpfuhˇ daꞈ caꞈ chi beuꞈ hpui muiˉ e le. Hpui muiˉ suhˍ k'o 1 กิโล hk'awꞈ baꞈ bvuhˬ daꞈ chehˇ ve ngaˬ hk'aˇ. Hpui muiˉ suhˍ. Hpui muiˉ leh aˉ hpeh k'o 1 กิโล hk'awꞈ baꞈ suhˍ baꞈ hk'e te g'a chehˇ ve hpui muiˉ le. Aˉ hpeh Laˇ hoˍ ve aˉ hpeh. G'aw caˉ teˇ, g'aw caˉ teˇ te shaw peuˬ leh hpui muiˉ aˉ hpeh k'o maˇ te leh hpui muiˉ aˉ hpeh k'o hpfuhˇ k'awꞈ daꞈ caꞈ chi beuꞈ. Hpui muiˉ aˉ hpeh k'o maˇ k'awꞈ te a leh teˇ hk'awꞈ le le k'o hpui muiˉ aˉ hpeh kaꞈ te a ve le. Tcuh hk'awꞈ pawˍ g'aw caˉ teˇ chaw te la te k'o g'aw caˉ chaw hpfuhˇ cawˇ la k'o baˆ baꞈ nehˉ g'a maˇ jaˇ leh, yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˇ la k'o shu kaꞈ shu maˇ k'oˆ ceh yoˬ. Awˬ hpfuhˇ cawˇ laˇ naˍ hehˉ dawˇ teˇ hk'awꞈ le le k'o ca hk'e htaˇ k'o awˬ hpfuhˇ cawˬ leh k'oˆ ve. Hk'e k'o tcuh hk'awꞈ a shu kaꞈ hiˉ ti daꞈ ve naˉ le awˬ hpfuhˇ cawˬ naˍ dawˇ k'o, ve hiˉ ti daꞈ ve te k'o, a ti maˇ jaˇ ve le hk'awꞈ kaꞈ kaꞈ te a naˉ meh haˍ shawˉ kaꞈ te a k'oˆ ceh. Ca te peuˬ ve naˉ hk'e juˆ daꞈ peuˬ awˬ hpfuhˇ maˇ awˬ hpfuhˇ yaꞈ la ve le k'o, yaꞈ la chehˇ ve oˇ teˇ kaˇ peuˬ teˇ kaˇ ca laˬ chehˇ ve nawˬ ve nawˬ. Daꞈ ve k'o nyiˇ baꞈ keunˍ g'a ve mehˍ awˬ hpfuhˇ le. ราคา 2.5 นะครับ ถ้าสวยๆ งามๆ ก็ 2.5 ถ้าไปเบอร์รองก็ 1.5 ครับ Oˇ ne teˇ kaˇ peuˬ teˇ kaˇ ca yaꞈ la chehˇ ve maˇ peuˬ puiˉ. ราคายังไม่ขึ้นนะครับ ราคาทุกวันนี้มีแต่ลง ยังไม่ขึ้น Awˬ hpfuhˇ taˆ la ngaw e kaꞈ maˇ tcuhˉ a. Cawˇ heh hkuˇ hk'aw baˬ ve kaꞈ pehˇ jaˇ ve mehˍ maˇ tawˆ sheˍ ve le. Ngaˬ ve k'o teˇ sheˍ kaꞈ maˇ tawˆ sheˍ ve ngaˬ ve k'o le. A htaˇ teˇ sheˉ zuhˬ hpaˆ te ve te tawˆ kaꞈ maˇ tawˆ sheˍ a tcuhˉ kaꞈ. Kaˍ laˍ pehˍ k'awꞈ te hawˇ ve naˉ kaˍ laˍ pehˍ le hpfuhˇ ehˍ te k'awꞈ hk'ehꞈ hawˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ law naˍ ve naˉ hpfuhˇ ehˍ te hk'ehꞈ hawˇ tuˬ ve. Chi ngaˬ viˉ paˍ lonˉ le. Ngaˬ viˉ paˍ lonˉ kaꞈ hk'aˬ hk'e tawˆ ve yoˬ shu hk'awꞈ nawˉ laˬ ve leh. A mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ k'awꞈ tawˆ keu tehˉ ve le, a mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ k'awꞈ tawˆ keu tehˉ ve yoˬ. K'awꞈ nawˉ pawˆ hk'e ve. A mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ k'awꞈ tawˆ keu tehˉ ve teˇ pawˆ chi kaꞈ yaꞈ mehˉ htaˇ tawˆ tehˬ ve, mvuhˇ hk'aˇ tawˆ tehˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o te naꞈ maˇ tuˬ gaˇ naˉ. Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o, te shaˍ hk'e htaˇ tawˆ ve le, te shaˍ sheˍ k'o hkui oˇ g'aˆ hpfuhˇ bvuhˬ paˇ nyi, nyiˇ naˍ liꞈ hpaˇ oˇ mehˆ meuˇ naˆ htaˇ le, mvuhˇ hteˇ la leh paˇ nyi awˬ htaˇ oˇ hk'e htaˇ tawˆ ve. Oˇ hk'e htaˇ k'o neˇ maˇ tuˬ gaˇ k'oˆ le zuhꞈ mehˍ htaˇ law. Hk'e k'o ngaˬ hui a hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ aˬ teˇ hkui k'o k'awꞈ tawˆ keu tehˉ ve loꞈ hk'aw, kaˇ hk'awꞈ tawˆ keu tehˉ leh shawˉ naꞈ mvuhˇ k'o teˇ naꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve hk'e te teˇ hk'e ve teˇ yaꞈ te ve le. Haˆ maˇ g'a tuˬ ve naˉ oˇ hk'e htaˇ k'awꞈ zuhꞈ mehˍ ve law. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o shehˍ g'uˇ hk'aw leh tawˆ keu tehˉ ve. Bvuhˬ k'ai poˬ ve law. Awˬ maˇ maˇ ca sheˍ, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ ca te chehˇ ve. Yaꞈ chehˇ lo ne. Awˬ chaw maˇ vuiˬ la ve le ngaˬ viˉ paˍ lonˉ. Awˬ maˇ ca shaˍ, awˬ maˇ kaꞈ maˇ ca sheˍ. Teˇ tsuhˇ na tuˬ maˇ cawˬ k'o hk'e cehˇ yoˬ mehˍ le, teˇ pawˆ leh k'awꞈ te maˍ laˇ le. Awˬ caˇ yaˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw maˇ kaꞈ maˇ ca sheˍ ve yaꞈ shawˉ kaꞈ ve, yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ tuˬ ve le. Chi awˬ maˇ ca shaˍ, awˬ maˇ ca yaˇ gaˬ leh chi teˇ hkui meuˇ zuhˬ kaꞈ laˬ puiˉ jaˇ sheˍ ve, meuˇ zuhˬ laˬ chehˇ ve k'o htaˇ kaꞈ meuˇ zuhˬ tiˉ laˬ chehˇ ve mehˍ. Awˬ maˇ ca kuiˬ ve awˬ te ca ne shaˍ. Bye bye mehˍ, teˇ pawˆ leh k'awꞈ te maˍ laˇ le, a meh ve awˬ lawn gaˇ kaꞈ. Chi beuꞈ awˬ maˇ ca yaˇ gaˬ leh awˬ maˇ ca shaˍ teˇ hkui. Awˬ maˇ ca ve awˬ lawn k'o maˇ te maˍ laˇ gaˇ le nuˬ hkaꞈ kaꞈ. Suhˍ kuiˬ suhˍ cawˇ ve, g'a mawˬ kuiˬ g'a mawˬ cawˇ ve, g'a nyi kuiˬ g'a nyi cawˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ cawˬ pawˆ htaiˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ kanˉ te caˇ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve mehˍ le. Te caˍ ve yoˬ mehˍ, te teˇ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ caˇ shaˍ mehˍ, hk'e cehˇ yoˬ mehˍ, bye bye le, teˇ pawˆ leh k'awꞈ mawˬ daꞈ le.